Ik weet dat ze sier het, dat liefde jou gebreed het. Het is moeilijk om te trust as niemand het voor het waardeer het. Weer mensen, wat ik kan zeggen, maak de... Yo, welkom back to Robin Reeks mensen. Kijk hier, vandaag luister ons een lekker singding mee bro. Van ik zie Moody is tussen mensen, wacht kom ik wijs jullie waarvan ik praat. De VG Combat World featuring Mia of M.I.A. Kom eens zeggen Mia man, Mia en Mr. Moody. En jullie weten maar wat Mr. Moody is, hij het gesing. Jullie weten maar reden hij gesing. Tenzij die man niet besluit die man, kom ik rap man. Moody, in fact ken je Moody nee. Gooi van zijn rapstuk man, kom eens hoor hoe rap je man. Maak zo zei, mag hij, wat is man zijn naam my bro. Roddy Rich, kijk je, mag hij sing rap ding brada. Tala hij ding my bro. But anyway mensen, kijk je, make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. Laat ik hier nog bij je praten mensen. Dit is een number van The VG featuring me and Mr. Moody Combat wel. So let's get right into this video. En dat is een volle films bij Giga my bro. Dat is een volle nummer, so kom eens kijken aan ja. Oké, nee die beat vat niet klaar mee bro. Ik beloof ik blijf jou nog komen vallen. Als ik met jou zin dan voel het als mezelf. Ik heb jou rug, ik sta jou bij die kinderen. Zo'n rond 2 keer de dag. Ik blijf jou nog komen vallen. Dat is VG, maar Laksam, wacht VG brada, geen kans. Kom ik neem dit gewoon in wat Moody nou daar aangevangen het my bro. Ja, Moody? Bro, so jy laat voel genuinely a man some type of way brada. Met jou voice, the way you sing my bro. Nou, hou aan my bro, maar kijk jy is ook aan en wat nie moet graag stoppie my bro, moet nie stoppie. Ek is nogals excited om te hoor hoe gaan DJ, The VG deurkom my bro. Die ons sing jy, hulle keep net a balance op die number. Sê jy, rap sing, maar kom eens kyk wat maak The VG my bro. Ik heb jou rug, ik sta jou bij die kinderen. Zo'n rond 2 keer de dag. Ik blijf jou nog komen vallen. dat is VG. Maak je zaak wat de storm ons feestjes. Ik zit jou eerst en maak zeker van jouw safety. En wees verzekerd, niemand zal van jou replacen. Ze vergeet maar van die hoekom zijn die maybes, maar dit zal altijd. Ja, brada, The VG my bro, jy skryf nog regtige poems my bro. Jy maar van my vergewe, ze gaan van jou sinne steel vir Valentynsdag brada. En hy ding van my dol sê, verstaan jy? Van jy spit fakes my bro. Ek gaan nee The VG se woorde steel die Valentynsdag my bro. Ek is jammer. Want veel wat die bro spit my bro. Maak zeker van jouw safety. En wees verzekerd, niemand zal van jou replacen. Ze vergeet maar van die hoekom zijn die maybes, maar dit zal altijd zijn. Wie zal nooit de andere wavies, geloof mij. Ik weet daar is daar, wat ik zo ik zin verloor mij. Baby, ik blijf jou nog op wat wel en dit zal zo blijven. Ze zeggen wat ik vraag, zo af en toe reassure mij. Ik weet dat ze sier het, dat liefde jou gebreed het. Het is moeilijk om te trust als niemand het voor het waardeer het. Ja mensen, wat ek kan sê, jy maak ek wil nog van Moody sê, Moody moet riding maak, toe kom maak die boete riding. Hy rou die reach ding. Bro, ek is regtig trots op Suid-Afrikaanse musiek my bro. Ek kan die ding druk, kliphard in die straat en sonder dat ek skam voel van wie luister nou weer die ding. Nee, jy speel met die gedagte, die mense soek ook nog die name. Want die is uitlas numbers, brada. Ik weet dat ze sier het, dat liefde jou gebreed het. Het is moeilijk om te trust als niemand het voor het waardeer het. En ik weet ze wees dat ze verhoord jou goed gebeur het. Ze laat Mia vir ons aan melodically daar agter alweer. Hy vat ons alweer die kant toe my bro. Nou julle weet julle is 'n fucking crazy combo bro. Jou gebreed het, het is moeilijk om te trust als niemand het voor het waardeer het. En ik weet ze wees dat ze verhoord jou goed gebeur het. Want ze is maar net mensen, ze moest zijn lessen geleerd. En nou weet ze moest van beter baby. Plus ik weet ik zal niet beter krijgen. Maar beloof me een dag is ik je mee. Als ik zei samen je dood zal ik vergeet van mij niet baby. Kijk hier ik is jou na tot die einde. Geef me jouw vertrouwen baby, het zei het lang aan mij. Ik zei jou herinner ja gekeer want het zei heiver. En het zei haar oor nou dan geet ik zal luisteren. Zo kom Altyd wat jy moet weet baby, as jy oor nodig het,
Like, praat met my. En daai sê ek nou persoonlik vir my dol ook. Like, as jy altyd 'n oor nodig het om te luister, moenie bang is om na my toe te kom en te sê, "Jong, kyk hier liefie man, ek wil met jou praat man." Moenie bang is nie. Go for it. Go for it. 'n Man mag dalk lyk van ver af, want die man is nou weer bitter, jong. 'n Man is nog altyd daar, so verstaan jy. Daai divisie my bro. Sy vat 'n man terug my bro. Op die sal weet ek is jou eister. Hoe kom ek so voel? Is jy kan nie verduiker, maar sonder op te dink, baby sonder op te twyfel. Deur dik en dun, baby God is my angel. Ek beloof ek bly jou na kom wat Moody. As ek met jou is en dan voel het als myself. Ek het jou rug, ek staan jou by deur dik en dun. Sonder om 2 keer de dag. Ek bly jou na kom wat Yo, Moody my bro, Julle gaan moet 'n chorus of the year daar by die Peach award gee. 'n Chorus of the year, gee hulle vir Moody my bro. Moenie nog hy ding laat gewou. Gee hom net so vir Moody af. Asseblief. Wat wou, de kamer komt zolang ik sta bij jou. Ik ging niet om waar je aan het dank. Teer mijn pijn wil ik jou vast om in jouw arms vol. Ik ging niet om maar jou bellen niet. En ik zweer ik zie jealousy, this clarity, maar heel mijn... Mense, keer julle vir Mia hierso. Mense, keer julle asseblief vir Mia hier. Jo, Mia laat sy was gee jou hoendervleis, verstaan jy? Sy switchy melodies goed so tussen mekaar in, man. Jy verstaan wat ek bedoel? Nou nooit Mentally, zo kan ik let go. Never know, hit me mind kom blow. Wil de toekomst bouw, in ons liefde grow. Ons dat aan ook grow, in ook op... Mense, Kijk hier, Mia outflow julle. Julle rappers, nee. Kijk hier, julle rappers, nee. Julle gaan gesien hoe outflow 'n singer jou. Man, nee, man. Hoor hier, kou. Mentally, zo kan ik let go. Never know, hit me mind kom blow. Wil de toekomst bouw, in ons liefde grow. Ons dat aan ook grow, in ook op een dough. Ik is lief voor jou, hope you never let go. Ik was samen je trouw, wil je een dag met je wou zijn. Wil je een dag jou kunnen zijn. Wil je eeuwig jouw maat wees. Zo kom wat wou. Ik beloof, zal je voor ons voorzien. Zal je aan het op mij navees. Dat is wat jij verdient. Mense, nou nooit die is like legit om te sê. Die number sit jou in 'n vibe en jy kan nie die ding. Die way ek nou voel, nee. As 'n feeling deur my hele liggaam wat die song doen, my bro. It's crazy, my bro. Kom wat wou. Ik beloof, zal je voor ons voorzien. Zal je aan het op mij navees. Dat is wat jij verdient. Zal voor jou die hele wereld geven. Bij de agenda. Twee keer de dag. 2 keer de dag. Yo, julle doen so kill met die ene, ne? Julle doen hard gekill met die ene. The VG, Mia, Mr. Moody. Kom wat wel. Say. Jong, nog nooit, jong. Julle my nou reg laat voel, kou. Jong, julle my nou gemaak nou. Julle my nou alweer 'n nuwe song gegee. Ek sê wel baie dankie, man. Yes, hy was no experience geweest, man. Kykie, the VG kom wat wil featuring Mia en Mr. Breek is nie spyt die mense. Kykie, gaan luister die ding in my description asseblief, kou. Julle dink om te sê, julle nog 'n experience wat ek experience op 'n na song. Piep julle. Daai song sing jou uit mekaar uit, kou. Maar ek sê VG is hy. So ja, kyk mense, dis hier op Vriendryk. Praat alweer hopeloos te veel mense. Make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications mense. Dit is baie naby aan 1000 subscribers. Ek gaan dit appreciate as een en elk van julle kan subscribe mense. En daai is wat ek vir julle sê. So I'm out. Let's get it man. Yeah. Die background is so wat my het nog flop vandag.